Leikashiya Avāna, nganaomi kahai mirin phaningung ningli leikashi. Chānhan lāhāng leishimeiya, O iwui Avā. Mamalai kharewui ningli phaningching. Nawui seihā sākhami mamalai makhong. Leikashiya Avā nawui otsak. Thangkachida Avāwui leikashi otsak chiya phaningung ningli leikashi. Leikashiya Proho, hili nganingda khalei ava ngarā shimpan kahai saikorali nana lumashanda yangmilu. Nana kahāng nganālāk kahaiya ava ngarā pareibingna. Ithumna athumwui kachot chi matheimisālala, Khrista nana athumwui kachot chi theimilāklu. Ithumna chara tākha athumna mitmi. Athumna chara katā atam tharan chili ithum kachungchangnava mamitmimana. Iwui vang eina nao ithumbingli pheomilu. Ithumwui vang eina a khananga, chota. Shimkhur semkhavai da awui manglā chihotāmi. Hi Khristawui mirin chili yanglaga athumna tamkakhui, shikakhuina. Hikathā ava preinaobingwui vang ithum Khrista nali arui atam hitharan hili ningshida lei. Athumwui mirin, athumwui atam pangshap hi nali chikatmida lei. Nana ningyānglāk eina khuisangmilāklu. Khristana kharinga khamui sāda athumli mizālu, mathaingasakmilu. Khristawui kharinga tara chi athumli mimanglu, chirmilu. Athumna shimkhurwui vang chikatda leida khalei, ot sāda khalei hi Khrista mangna theikhami maningla ithumnala theimiranu. Athumwui kachuka wuklungli Varivara seihā sāda khalei, poda khalei, khanangda khalei, chotda khalei chi Varivara nana theimichaolu. Kala lumashanda ithumlila shichinmilaga athumwui kachot chili ithumnala khavān khuirāshap khavaiwui vang ithumwui tuihān einala, ithumwui ningai einala, ithumwui sheba einala, ithum ngazanlāksai chilala shichinmilu. Shimli kapam atam tharan hili Khristana athumli ngasomida khangkāmida lei. Chieina khipākhana athumli machipatranu. Khristawui naongalāvana, Khristana thao neomi kahaina kaji theilaga, athum ninghaklāk eina okthui ngasakmilu da pora khaleina. Athumna shimkhurli, ramli, yurli, church li, ot sāmi kahai saikorawui vang, ithumna ningkashi hi arui akhon akha sāda Khristawui mangāli chikatda khaleina. Varivara nana lumashanda khuimilaga, nawui makhavāt sokhami lukhamashan chi athum saikorawui tungli tāshungmilu da Khristawui mingli singda sokhami hi kapona. Amen.